Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Paniyuqta sapa punchaw kuskanchakusun. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata rika revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan chaykamullachkanchik kunan sábado chunka punchaw agosto killapi. Imaynaraq haykanallama kachkankichu wawqillaykuna pallaykuna, ñuqapas yachaytama munachkani qamkunamanta. Astawanqa qayriki programallanchikña chayaykamullanña. Chaynaqa willakuyman yaykullasunchik willakuyman wawqichallay panichallay kay rancha lawpi riki yaqalla iskay wawqichanchikkunata ñitirun riki chay tuqusqanku tuqusqankupi nin riki wawqillaykuna pallaykuna astawanqa kirisqalla lluqsirullanku chay construcción nisqanta riki wasi rurayman obra ruray chay karqa riki chaypi riki paykuna llamkallachkarqaku y wichiykamurqa riki chayqa waqta riki y chaysi pamparullasqa pero ichaqa chay ratolla yanaparullasqaku hinaptin antes riki mana wañuykarunchu incluso serenokunapas apurawan pawaspas yanapanman kasqa pero a ver kay Huamangamanta wakamaqa unos media horapi chayarakuq pero ichaqa chaypi llamk'aqkunachiki yanapararqaku riki umachanmi hurqurusqaqa bueno manamiki wañunmanchu cuerpon tapasqa kaptinpas riki chaysi riki kay serenos rispan yanapasqa chay iskay wawqichanchikkunata pampasqata hukninsi riki Hugo Aponte 64 años paytaq riki paqwayta pamparunman kasqa chayntaq Guillermo Rodríguez 46 años paytañataq lamitallata pamparunman kasqa rikaw chayta nichkanku negligencia nispa ri chaynama rikaw kay construccionkunapiqa manamiki chay implementos de seguridad nisqanta utilizayta yachanchikchu riki nitaq ima autoridadpas chaytaqa manataqmi exigintaqchu por ejemplo chay licencia construcción nisqanta hurqunki anki ranchamanqa manachusmi como comunidad campesina chaypaqqa licenciaqa hurquyqa necesariochu pero incluso kay Huamangapipas kay Huamangapi barrionkunapi licencia construccionta hurqunku pero chay hurquypipas manam riki exiginkuchu o chay documentonpi. chay implemento seguridad nisqanta riki simplemente aqay rurakuya wasikita chaqay alcabalanta tupaqninkunata pagaykusqankiña nispami quykamusunki simplemente chayllata mañakunku chay licencia de construccionpaq. Cumplichkanchu requisitota? Cumplen hinaptinqa ya chay alcabalata pagaykun autorizaykun ruwakuya nispa. Y chayman chaywanqa hasta callekunatapas tapaykusparan wasitaqa rurakunku. Chaymanta manam kanchu huk supervisor, huk qhawariq, manam kanchu huk rimariq, kayqa allinchu haya o kayqa kaynam o kachunya implemento seguridad, manam. Nachun yuyankichik kaynapipas igual pasakururqa o kay qayna watachu kay kay watapichu kaynapi kay Piscotambopi. Piscotambo chay uranpi paradero reservorio ninchik chay kay lawninpi o escuela Barrios Altos ninchik chay hanachanpi chaypis wañuyniyuq karqa chay wasi ruwasqankupi mana chay equipo de seguridad nisqanyuqchu llamkarqaku y chaypi ñitiruptin riki wañukurqa. Y kunan wak ranchapipas igual riki ñitirusqa antes riki hurqurusqaku riki hurqurusqaku ninmi riki mana chayqa riki kay chaypis wañuy karunman karqa riki principalmente kay tayta Hugo Chiqui wañukunman karqa. Y paykunata riki hurquruspa nichkan kay hurquruspa riki apasqaku centro de salud centro de salud rancha wakpi kachkan wakmanchiki primeros auxilios nisqanpaq riki apallarqaku pero rimachkanchikqa kay implemento seguridad nisqanmanta manam chay exigencia kanchu nitaqmi pipas maypas qawanchu Contraloría chaypas manam qawanchu kayna particular obrakunataqa solamente estado obrakunallatam qawarinku. No sé chaypi chay implemento seguridad nisqankunata exiginkuchu, no sé imaynach kanpas chaytaqa manataqma yachanchiktaqchu. Pero ichaqa siempre ma multachkanku, qhawachkanku kayqa kaynanpachu haya, kaypiqa faltan nispakuna riki siempre chay willakuytapas tarillanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Hablando de Contraloría, imaynay kachkan, a ver, creo que vamos a tener que ingresar a la Contraloría. Chaypi riki imakuna kasqanpas qhawarinanchikpaq riki kachkanpas. Gripe mapayta munawachkan. Kunkapas saqrarun. Tinqa nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna Contraloría ima llamkaypi kachkanpas. Chaytapas kay punchawkunapi riki taqwi kacharikuna kachkanqa. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, mas willakuy riki, kay llaki willakuywan qallaykullanchik, kay accidente en obra de construcción riki, chay waqta riki ripukuykullanman karqa chay wasi ruwasqankupi riki. Bien, chayñataq riki wawqillaykuna, pallaykuna, mama Chirinos, Patricia Chirinos, congresista de la República, chay chimpunera mafiosa, delincuente, porque mana ñuqachu nini chay delincuente kasqantaqa, kachkanmi chay publicasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, Callawpi autoridad kaptin chay denunciankuna kachkan, incluso paymi wañuchirqa nispa denunciasqakunapas kachkanmi, pero Congresoman chayaruspa chay inmunidad nisqanniyuq tiyakuchkan riki pasñallaqa. Machuchawan casarakuruspa qullqintapas kitarullan riki, Patricia Chirinos. Castillota pay presidente palaciopi tiyaptin tukuyta niq qacha siminwan, qacha siminwan ya chiqaptapuni wawqillaykuna pallaykuna. Manaña chaykunataqa maskaspa repetiswanñachu, pero qacha siminwan tukuyta nirqa. chay malcriadeza nisqanwan pasarqa. Y reclamaptinku imatam chay qacha simita rimanki nispa niptinku manam miki ñuqanchik qaynam chaynata rimakunchik chayqa acaso qacha simichuma chayqa a ver callekunata lluqsiy maykunata claro Callaopiqa todo pandilleros todo mana allin runakunapa tiyanan chaypi wiñaq riki. Ari maytapas riya chay uyarinkim chay rimaykunataqa nispa defendekuq. Pero kikinta tuparun, kikinta qaryaramunku chay localmanta huk localman risqa rikaw chaypi nawan huk congresista masinwan mikuq, upyachaykuq aw chaymanta qaryaramunku aw hinaptin chaqaya riki fotokuna videokunawan chaypi llamkaqta qarqurachin trabajonmanta huknin kasqa riki trabajador de la universidad amawta paytapas qarqurachinku. Paykunata tupanki hinaptinqa paykuna piñakuyninwan chay autoridad kayninkuwan riki runata waqachin chaynampata nisunchu runata waqachin. Caso chay empleon perdeqqa manachum wawayuq manachu churiyuq mana wawayuq sino churiyuq chay amawtapas manachu aylluyuq hinaptinqa trabajonta perderuptinqa maymantataq chay mikuy yaykullanqa. Pero mana paytaqa chay qacha siminwan tukuyta hasta protestaqkunata niptinpas o Castillota niptinpas qarqurqakuchu, qarquchirqakuchu ni trabajomantaqa, ni suspendirqakuchu, ni nirqakuchu ya chay qacha simi kasqaykirayku ya comisión de ética imaynam chaynaqa congresistakuna kasunchik nispallapas ni anyarqachu. Mana wawqillaykuna pallaykuna. Pero payta qaryarunku, ah, chayqa democraciapiqa manam ruranachu. Mana manam. Chay rimayqa qacham nin. Ni qacha siminwanpaschu qaryarakuq, simplemente nirqaku ripuy ripuy nispa España rimaypi ripuy ripuy nispa nirqaku. Aw, mana manam chay qacha simiykichikqa democraciapiqa kananchuqa, democraciapiqa parlayllam parlakunanchik. Pero llaqta masinchikkunata Ayacuchopi y Punopi lliw llaqtakunapi protesta ruwaqkunata gobierno wañuchirqa hinaptin mayqin congresistallapas nirqachu señor gobierno amayá wañuchiychu nispa excepto de congresistas locales aw congresistas locales de Ayacucho, Puno chaykunapi quizapas rimacharqaku pero paykunamanta nichkani paykuna kastan kay fujimorismo kastamanta huknillanpas nirqachu mama Boluarte amay chayta ruraychu militarkuna amaya chayta ruraychu amaya wañuchiychu amaya chay wiraquchakunata chakra runakunata chay protestaqta imatapas ruraychikchu ama chaykuychikpas ama wañuchispalla nispallapas rimarirqakuchu mana. Astawanqa paykuna kay fujimorismo nirqa mama Boluarte chay terrukukunata wañuchimuy chay Fujimoripa mana tukusqan terrukukunamiki hinallaraq takyapakuchkan sayapakuchkan anchaykunata tukupaykamuy lliw baleapara wañurachiy hinaptinqa sosegarunqa mapas sosegarunqa wañurachimunki lliw chay puchuqchakuna hinaptinqa. Ari Alberto Fujimorimiki chay fechapi riki mana llapachanta tukuchkaspan riki lluqsirurqa porque hasta tiyanman karqa hinatinqa ya seguramente lliw tukunman karqa. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chayna. Mientras paykunata tupaykunki, no, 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 eso está prohibido, nosotros somos intocables. Pipas maypas contraykupiqa imachatapas rimanmanchu, ni localmantapas qatiwanmankuchu, no, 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 eso está prohibido. Qamkuna eso saqa, ripuychik llaqtaykichikman, pero nosotros no, somos intocables. Ah, paykuna aychapi sintichkanku chay psicólogopa nisqanpi hina, huk psicólogo nirqa, paykuna chay rechazokunataqa chaskichkan mana allin rurayninkuwanmi nispa, aw. Gobierno kaspa, congresista kaspa, ministro kaspapas. Imaynanpi kayta rimarichkanchik yapa pasasqaña kachkaptinpas, porque kaytaqa rimarurqanchikña. Astawanqa kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna, mana chay grabaciontapas repetisunchu, Limapi Casa de la Cultura nisqanpi chay librokuna presentaypi presentakurqa ministra de Cultura, ya, kunan, kunan, ñaqa temprano. Ministra de Cultura. Hinaptinmi chay ministra culturatapas tukuyta nirullanku, riki, ripuy, corrupta, asesina, dina asesina, nispa, riki, patronanta, riki, porque patronan, riki, kay ministrokunapaqqa mama Dinaqa, riki, patronanman tupachispa, riki, dina asesina, ripuy ministra, kayna wakna. Chay manam chay librokuna presenta, sino cineasta, cineastas, tikranpachkasqani willakuytapas. Cineastas, y paykuna kay fujimorismo chaykuna leyta hurqumurqaku contra los cineastas. Imataq chay cineastakuna? Chay cine película ruraqkunayá. Paykunapaq karqa yanapakuy, chaytamiki kitarachipurqa, riki, chay huk musuq leywan, riki, aw. Beneficionkunata cortarurqa y huk beneficiokunata yaparqa, pero manaña puntata hinañachu. Entonces chaymantamiki chay llapa cine ruwaqkuna, actores, actrices nisqankuna, chay presentación de cine nisqanpi, chay Casa Culturapi, risqa riki kay mama ministra de Cultura. Chaypi riki mana rimanantapas dejarunkuchu kay mama ministrata. Tukuyta qaparirqaku riki, yachasqanchik rimaykunallata, dina asesina, corrupta, kayna wakna nispanku riki, Y chaymanta riki imataq pasarukun? Kunanqa llapa ministro, llapa congreso comunicadota hurquramunku. Democraciapiqa manam chayqa kananchu, manam ministroykutaqa insultanaykichikchu, mana, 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 manam. Apuesto leesunchik kay comunicadonkuta, wawqillaykuna pallaykuna, aquí está el comunicado. Kaypi kaynanpa nichkan rikaw, kaypi firmamuchkan pikunataq kay. Ahí está de Presidencia de Consejo de Ministros. Ya, Presidencia del Consejo de Ministros manta kaypi nichkan. Frente a los actos de violencia, mana chaypiqa violencia karqachu, simillawanmi nirqaku. Pero paykunapaq violenciañasá. Simillawanmi nirqaku. Ari insultarqaku, pero manayá yanqa insultukunawanchu. Kay programapipas nichkanchikmi, payqa corruptam, payqa títerem, payqa asesinam, nispamiki. Aw, y chayllata repetirqakuqa. A ver, imanintaq kay comunicado chayta ñawinchasunchik. Frente a los actos de violencia y las agresiones verbales efectuadas en los últimos días contra diversas autoridades nispa kaynataña yapamuchkanña kaypiqa namantawan Patricia Chirinosmantawanñami rimachkan autoridades nichkan mana riki ministraykuta nispallachu. En los últimos días contra diversas autoridades, la Presidencia del Consejo de Ministros expresa lo siguiente. Consejo de Ministros chayta rimanqa. Rechazamos de manera contundente todo tipo de violencia en nuestra sociedad, pues afecta no solo la convivencia pacífica entre peruanos y peruanas, sino también a las posibilidades de construir consensos en pro del desarrollo del Perú. Chay violencia qipanchan, sí, sí, qipanchanman, qipanchaytaqa. Pero chaqaya chay ninña, chay psicólogo, tarpusqallankutam cosechachkanku. Tarpusqallankutam cosechachkanku. Entonces chay violenciataqa pitaq paqarichimuchkan kikillankumiki mana chayta cuenta tukunkuchu. Mana cuenta tukunkuchu. Chay mama ministra de Cultura, chay lanzamiento de cineasta nichu chay o feria de cineastas no chaytachu ruwasqaku, chayman rispa, chay uyarispan manam paykunapa favorninpi imatapas rimarqachu. solamente nirqa ari leyta congreso ruranaptin ñuqaykuqa observaranikum chay leytaqa, ya ves, qamkuna favornikichikpim karanikuqa. Chaynallataq contestakurqa. ¿Ah? Hinaptinqa ima allintataq paykunapaq rurachkan, ima allintataq llaqtapaq rurachkan kay llapa hacha suwa runakuna, hacha suwa runakunami kay ministrokuna wawqillaykuna. Qatipasunchik hinaspa uf imatachik tarisunchik, pero mana kunanqa chay huchankuna hatipaypichu kachkanchik, astawanqa kay comunicadonku y kay punchawkunapi chay paykuna tratachikusqankumanta. Mama Boluarte maytapas rin y chaynallatami tratamunku. ¿Ah? Bueno, mana ka ancha kasukachaqkuchu kay Ayacuchopi, Huantapi o may llaqtapipas nisunchik provincia niwanchik limeñokuna. Mayqin provinciapipas paypa contranpi ima chay mitin chaykuna kaptin kaptinpas rikaw. Manachu Boluartetaq kay Ayacuchopiqa aysakachankuraq qasqunmanta chukchanmanta. Acostumbradoña kay ñuqanchik lawkunapi chay chaskiyta. Y chay chaykunapiqa mana, o sea, chayna ruraykunapiqa mana ni comunicadokutapas hurqamunchu. Astawanqa riki, esos son terrucos, esos son kayna, wakna nispa rikaw. Kayqa riki tanto mama Patricia Chirinosta chaynataq ministrataq pasachkan Limapi mina wasinkupi hina llaqtankupi. Mana kay ñuqanchik llaqtanchikkunapichu. Mana Limamanta karupichu, kunanqa kaykunaq pasachkan Limapi. Ya? Chaymiki paykuna limeñukuna reaccionayta qallaykunña. Hinaptin chayraq paykunapas defendikuchkanku riki, no, eso no es posible, democraciapim kachkanchikqa. Pero chaqaya chay Human Rights Watch nisan chay ONG pi kaq, chay ONG internacional nisqanpi kaq ninña, ñuqanchikqa tarikuchkanchik igual que Venezuela o igual que otros países, peor que Venezuela. Venezuelamanta ima rimaykunataq kachkan? Kikinkupa kay gobiernopa chay congresistas de la derecha Fujimorismopa rimariyninpi. Mana allinta rimanku Venezuelamanta. Venezuela es una dictadura, Venezuelapiqa wakchaya, Venezuelapiqa chullallatas mikunku, Venezuelapiqa mana qullqi kanchu, gobiernos wañuchichkan llapa runata yarqaymanta tukuy ninku. Pipas protestaq lluqsin hinaptinqa hapirunku hinaspa presochachkanku. Justo chaymantapas kunan rimarisunchik. Y kay Perú suyupipas iguallamiki. Chay representante de Human Rights nisqanpi kaq nin, Perú ha entrado a nivel de Venezuela y Nicaragua. Venezuelapi Nicaraguapi kan dictadura, lliw llaqtapa entero mundopi runapa yachasqan. Kaqay kay punchawkunallapipas achkata rimarinchik Venezuelamanta y kunanpas rimasun. Tukuyta ninku chay tayta Madurota. Y Maduroñataq chay tukuy niqninkunata, bueno, huklaw llaqtayuqkunataqa mana ima rurayta atinchu, contestaylla contestakun. Pero llaqta runataqa chay protestaqkunataqa watuchachkan. Y kay Perupipas chaynallamiki. Periodista paykunapa contranpi riman, quichuapi rimaspallan lluptichachkanchik, pero igual estamos investigados, qatipasqa kachkanchik. Silencien nin riki. Ima nin upallachiychik. O rantiruychikpas amaña masta rimanan qullqita pagachaykuchik niptinqa ya upallakus más bien con favorninchikpaña rimanqa manaña contranchikpiñachu. ONG como IDL, paykunapa contranpi imatapas rimarinqa, pero mana yanqamantachu, sino documentowan, fotowan, videowan. Ima nichkantaq kunan? IDL chaypim qullqita mayllachkanku. Lavado de dinero nisqantam ruwachkanku chay ONGpi. Y chaynata tumpachkanku imapaq chay IDL-ta chay cuentowan wichqarunankupaq ya. Chay cuentowan. Porque chayqa lavado de activosqa delito. Pero mama Keiko Fujimori chay lavado de activosta ruran. ¿Ah? No, eso sí era pues este dinero, es un aporte, manam chayqa lavadochu. Voluntariamente miki chay wiraquchakuna qullqita aparqa, eso no es delito. Pero gobiernopa contranpi, congresitakunapa contranpi investigan pipas, maypas hinas publican, por ejemplo, chay Chato, Hildebrandt. Paytapas igual. Programanta wichqachiypi tukuywan acusachkanku cartas notarialeskunawan upallachinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero paykunaq publicachkanku manaya riki yanqa mantachu, sino chay mana allin rurasqankuta paykunaq periodismo de investigación hasta pakasqa rurasqankutapas chiqapcharisparaqyá publicamunku. Chiqap kaqkunata mana llullakunatachu. Y kunanqa chiqap rimayqa huchaña. Y llulla rimayñataq manaña huchañu, manaña delitoñachu. Pero parte moral y bíblicamente, porque moralqa sapaqmi, bíblicamente sapaqmi, iskayninpipas imanintaq. Huchaqa hucham, llullaqa llullam. Y chiqapñataqmi chiqap. Ninmiki. Aw. Pero kunanqa mana chiqap rimayqa delito. Llulla rimayñataq mana. Chayman chayarunchik wawqillaykuna palaykuna. A ver, masta rimarisunchik kay uralaman kay comunicadonkuta. En un país democrático como el Perú, las diferencias de opinión deben ser canalizados mediante el diálogo abierto, franco y respetuoso y no a través de la violencia. Violencia ninanpaqqa maqarurqakuchu, takarurqakuchu. Icha gas lacrimógenotachu kachaykurqaku, icha rumikunawanchu chuqarqaku. Nada. Simillawanmi nirqaku chay mana allin rurayninkuta. Pero kay gobiernopaqqa, kay congresistakunapaqqa ya es un violencia, o sea. Amañas contranpiq rimankillachu, sino taqllapi, no gobierno allinta ruwachkanki, sí, vamos a dialogar, ari manam chay rurasqayki allinchu, pero allintama rurachkanki, anchayna taqllapayunatas munan. O sea, kay gobierno y kay congreso mana huchankuna qawarichinata munanchu. Y no solamente el congreso, ni ni congreso, ni gobierno, ministro, mana chaykunallachu. Incluso llaqtanchikkunapipas, kay municipal provincial Huamán. Chaypi huk fiscalizaykun huk regidor, regidortaq kamas suspendenku, sancionanku. Huk lawkunapipas chayna pasakun. ¿Ah? Huantapipas chaynachus pasakuchkarqa. Chay na fiscalización nisqanta ruraykun. Ya, natinqa ya. Fiscalizaqnintaq kutiriykunku. Fiscalizaqpa riki mana allin rurayninta chiki qatipan chuya yanqakunawan. Hasta llaqtanchikkunapipis chay pasakun wawqillaykuna. Claro pues, imaynam mana pasakunqachu si hatun gobierno, hatun tayta, hatun mama chayta ruran hinaptinqa riki. Wawa churikunapas iguallami kanqa. Chaymi ninku tal palo, tal astilla. Hatun gobiernopi ninman riki, ah, chaykunaqa riki, amaya chaynachu chiqap kaq, chiqap kachun, huchaqa huchamiki nispa. Ya, chaynata qamkunas cumplinaykichik hinaptinqa riki, chayta cumplinmanku wakiq taksa lawkunapipas. Hinaptinqa riki, ah, mana cumpliqtaqa ayta sanción, ay sí sanción. Kunanqa mana wawqillaykuna. Manam paykuna Limapi kay pasakun rikaw. Cuentata qukunkuchu. Chay psicólogo allintam rimarqa chayta ñam willarqaykichikña. Ah, ima nirqam chay psicólogo? Ah, nirqa riki rurayninkuwan o rurayninkuwanmi kay tukuyta tarikuchkanku chay protesta nisqankunata. Chaynata nirqa wawqillaykuna pallaykuna. Así que kayqa mana yanqa rimaychu riki. Aw, sino incluso cuenta qukuqqa bueno, kay Ayacuchopi riki Oscorimata rumikunawan kaspikunawan qallaramurqaku chay. Chay waykimantawanchik rimarinku rikaw. El wayki, este waykitamiki waykinchikta manaña riki wayki ninkuñachu rikaw. Waykitami siqa rumiwan kaspiwan qaryarunku. Chaymi siqa violencia karqa. Bueno, chay psicólogopa rimarisqanta kaypi qhawasun, ahí está. Pim pay? Ah. Paymi riki Wiraqucha psicólogo social Jorge Yamamoto. Chay abucheos nin payqa chaynamanta ninqa chayqa abucheo manam chayqa violenciachu. Bu nin wakiqa, bu fuera, fuera, vete, vete. Abucheos constantes contra chirinos. Los políticos chay facturallatam pagachkanku. Tarpusqallankutam pagachkanku nin rikaw. Chaytam mama Chirinos Boluarte o tayta Wayki kaspapas chaskichkan nin rikaw. Sí, pues desde este programa rechazamos todo tipo de violencia, rechazanchik manam allin niswanchu. Aw, manam chay ruraykuna allinmi niswanchu kay programamantapas. Pero imaynatama chay wiraquchakunata entendichisunchik? Taqllapayaspalla, cariñaspalla, pues, señor presidente, amay chaynaqa kaychu nispa. ¿No? Imaynatataq, a ver, paykunawan entendichikuswanchik? Porque paqway kullu kulluyakurunku, paqway rikurikurunku, hinaptinmi kaykuna pasakuchkan. A ver, tukupasunchik kay uranman, a ver qué dice. En un país democrático, repitiykusunchik, en un país democrático como el Perú, diferencias de opinión se deben canalizar mediante diálogo abierto, franco, respetuoso, no a través de violencia. Exhortamos a aquellos sectores involucrados en dichos actos a manejar sus discrepancias con altura y dentro de los cánones de respeto y del buen vivir. Kay gobierno chay rimasqantachiki chay protestaqkunawan ruranman karqa. Imaynanpitaqa protestaqkunataqa balata kachaykarachirqa, chay lacrimógenota kachaykarachirqa, llapa chay terna nisqankunata chay policías encubiertos chaykunata haykuykuspan chay violencia nisqanta paqarichirqa. Pero paykunata tupachkan chay hinaptinñataq piñapakuchkanku. Urachanpi nichkan, a ver, kay último tukupanapaq. Reiteramos como gobierno nuestro llamado a consenso, el diálogo y a la más amplia unidad. Nuestro país merece vivir en paz, libertad, democracia. Gobiernoqa único ocupakun imapim chay paykunapa contranpi kaqkunata rantiypi, porque chay protesta tiempopi dirigentekunata lliw pagaspa lliw rantiparurqaku rikaw. Chay reservistakuna qari qarillaña rirqa, cada líder reservista pagaykarirqaku entre 40, 50 hasta 300, 400, 500 mil soles. Mana ñuqachu nini, chaqay kachkan grabacionkuna, chaqay chay fichakunapi nirqani. Aw, manam kan, manam paykuna parlayta munanchu llaqtawan. Imaynanpitaq mana haykachinchu, ya ves, señores Frente de Defensa de todo el Perú hamuychik parlarisunchik. Señores opositores de todo el Perú parlarisunchik. Nada, qayan paykuna favorninpi kaqllata ma. Bueno, chaynam Perú suyunchik pasakuchkan. Politiconchikkunam chaskichkanku tarpusqankuta. Siembra violencia y recibirás violencia. Siembra amor, recibirás amor. Siembra apoyo, recibirás apoyo. Manam kay gobiernota ni ministronkunata ni pitapas maytapas kusiywanqa chaskinkuchu. Chay ministrokunapas pakan pakanlla purichakunku. Pakan pakanlla. Bien, kunanñataq ya, bueno, chaymi karqa parte introductoria wawqillaykuna palaykuna, kunanñataq ya rimarisunchik chay noticias internacionales nisqanmanta. Aunque manaraq wawqillaykuna pallaykuna chay noticias internacionales nisqanman yaykuchkaspa kay willakuyta riki qhawaykullasunchik rikaw. Kay ma tayta wayki yaqalla mama wayki niruni pantarunmiki yaqalla simi. Kay tayta wayki wawqillaykuna pallaykuna imapas hinaña llapa obrakuna ariyta qallakuykurqa rikaw. Ruwasunchikmi kayta, ruwasunchikmi kayta, hina wak Tambillumanpas kay watatata apapuraqman. Hasta kay programamanta criticarqanchik qayna wata. Wakiq programakunapipas igual criticarqaku. Mana presupuestoyuqmi nispa, solamente chay mantenimiento limpieza chayllata. Apu-apuram ruwaruspa fotokuna tomaramunku iskay punchawlla chayta huk punchawlla ruwarusqakupas. Ya qallaykunñam chay obra doble vía pavimentación desde Huatata hasta Tambillo nispa. Pero en realidad mana chaytaqa rurarqakuchu. Sino limpiezallata chaypi limpiakacharirqaku pampa pampanta waqta waqtachanta maquinariawan qatikacharirqaku volquetekunaman chay llapa chay desmontekunata kuchurkuspa wikutiq tukurqaku ya huk punchaw chayta ruranku fotota videota lliw tomarunku ahí ya inició obra nispa. Chaypi quedaron. Chaymanta hinalla riki denuncias, denuncias periodísticas kan. Apapurawtataq riki porque musyakururqaku riki llumpay denuncias periodísticas kaptin. Qallakuykun maquinariata kaqlla mandaron hinaspa aspiparachin chayta wakta ya inició obra. Imapitaq chay tukurun? Ay, ay, ay. Mana imapas kanchu, hace 2 años mejor en vez de rabiananchikmanta. Mana imapas kanchu. Engaño. Wawqillaykuna pallaykuna, totalmente engaño. Ya. A ver si le pongo imagen carretera Tambillos. Entonces, wawqillaykuna, chayna pasakun kay obrakunan tayta wayki. Kaypi kay limpiakacharisqanku. Mejor kaychata kaycha churaykusunchik. Kayntami aspipayta qallakuykunku riki, ahí está una foto. Aw. Kayna chay waqtachankunata aspikacharinku, ahí está otra fotito. Aw, engaña muchachos. Chayta ruwarunku. Y kunan paralizasqa kachkan chay obra wawqillaykuna panillaykuna. Está paralizado. Imayna situacionpitaq chay carretera Tambillos tarikuchkan porque wakna allpakunata qatikacharuspanku mana obra siguinñachu. Kayna kachkan, ahí está, foto actual. Kayna kachkan ninku. Ahí está. Waknanta carro purichkan. Tambillo. Hinaptinmi wawqillaykuna panillaykuna kunan llaqta runa ima nichkantaq amparusunchik nispa. Paykuna ña preparakuchkankuña paro contra el Huayqui mana nallañachu, mana Huantallañachu, Huanta siguen su paro. Paro indefinido. Kunanqa kay lunes, martes hamukuchkan paro de Tambillos y Acocoro. Paro de 48 horas, paykuna iskay punchawlla. Chaysi paykuna exigichkanku kay gobierno regional Ayacuchota chay obra ya qallarichun. Kunan suspendido kachkan por falta de presupuesto. Kanchu qullqi. Por lo tanto, queda suspendido. Mana qullqi kasqanrayku. Ahí está, pues, wawqillaykuna panillaykuna, con bombos, platillos, chay qallakuykunchikñam nispa, vamos a chequear a puesto kay Tambillos asunto, pero primero vamos a escuchar, uyarikusunchik, dirigentinkupa rimarisqanta wawqillaykuna panillaykuna, uyarisunchik. El pueblo un poquito más estamos despertándonos, estamos siendo bastante, creo que hasta el momento hemos sido, mejor dicho, tolerantes ante estos incumplimientos. Pero no, nosotros desde este momento queremos anunciar que este paro sí o sí va a continuar, pero más drástico. Esa es la estrategia que estamos tomando como Frente de Defensa de Tambillo y más Acocro, para que el gobierno también nos escuche y sobre todo para que. En primer lugar, a la población ayacuchana queremos pedir mil disculpas. Tal vez no es el caso, ¿no? Pero la situación misma a nosotros nos urge, nos exige para actuar de esta manera. Entonces, para lo cual también yo diría como segundo plano que se unan, que nos ayuden, que nos entiendan también por este pedido que estamos haciendo por injusta razón. Nuevamente estoy de acuerdo con la opinión que me brindas, sí, queremos más gente que se una a nosotros, porque en realidad, como tú lo has dicho, esta carretera principal es una vía principal que pues transitamos todas las personas que tenemos muchas necesidades a nivel distrito de Tambillo, Acocro, y a la vez también es una conexión para el distrito de Ocros. Entonces, en esa medida también yo diría, ¿no?, mediante este espacio, mediante este miembro de Fredepa, que se unan, ¿no? Urgente. Yo pediría que nos apoye, ¿no? No solo el malestar es para nosotros también, todos los ciudadanos ayacuchanos, huamanguinos también transitan por esta vía. ¿Por qué? Porque nosotros somos los despensas de nuestra provincia Huamanga, lo que es parte alimentaria, Acocro, Tambillo, somos ejes principales que le damos de comer. Y por lo tanto, nuestra vía se encuentra en esta situación, nosotros le invitamos que nos acompañe, que nos apoye en este paro que vamos a realizar el día 12 y 13. Sí, la marcha va a ser pacífica. Pacíficamente nosotros vamos a hacer nuestra protesta, ¿no? ¿A partir de qué hora? Nosotros estamos convocando desde 00 horas. Ahí estaba, wawqillaykuna uyarikunchik desde las 00 horas del día lunes a kanja imanichkanmi paro. Así que Tambillos preparakuchkan paro ruway ruway ruwayta. Paro ruwayta. Parota ruranqaku Tambillos. Incluso Frente Defensatapas qayachkan wawqillaykuna pallaykuna yanapawaykuyá qamkunapas ñuqaykuwan kuskanchakuychikyá nispa. Wawqichallaykuna, panchallaykuna. Ah, entonces, a ver, ¿qué va a decir el Wayki? A ver, Waykisito. Ah, imaninkitaq. Ah, por aquí está, a ver, de Tambillos, a ver, Tambillos. Ah, nisqanta qhawarisunchik, a ver, ¿dónde está aquí kay gobierno regional? Maskachkanchik carretera Tambillos. Ah, pero mana tariykuchkanchikchu porque qayna wataraq karqa rika un montón de fotos. Ah, hinaptin riki ya. Ah, montón de fotos, videos pasaron riki achkasuña. No hay, creo, no hay, creo que es fotos, maymancha yaykurun. Este es de Mollepata, carretera Pucyo. Bien, pampachaykulaychik mana chay fotota maskaykurqanchikchu, sino chayqa churasqaña kachkanman karqa riki. Ah, a ver si encontramos un ratito de carretera Tambillos, chaymanta willakuyta rikaw o videonkuta rikaw. Bien, mana tarinchikchu porque qayna wataraq karu como sapa punchaw fotota videota riki publicamuchkanku. Uf, mana haypanchu. Ah, ni eneromanpas chayanchikraqchu. Ah, bueno, entonces chayta dejaykusunchikña. Así que ya se viene el paro. Cumplirunqakuchu imaynaya. Waklawllamanchu kanqa imaynaya, lliwchapaqchu karunqa imaynaya. Bien, kunanqa siguisunchik willakuyta. Ahora sí volvemos a las noticias internacionales. A Palestina nisqanpi wawqillaykuna panillaykuna wañuykarun Israel riki atacaron o nisunchik ya kachaykun huk misilta rikaw huk escuelaman, chay escuelapi kachkarqa riki refugiados. Refugiadosqa riki chay llaqtanmanta wischusqa qarqusqa chaypi yachapakuq rikaw chay chay refugiado. Wawqillaykuna panillaykuna. Bien. Según portavoz de Defensa Civil, Escuela de Gaza, nisqanmansi kay israelitakuna misilta kachaykun. Chay escuelapi samapakurqaku porque manaña wasinku kanñachu, manaña maypi callepi yachanqaku. Chay escuelapi monturayarqaku riki achka achka chayman chayaruspan riki hapirullan wañurachin yaqa pachak runata y haykaya kirisqa prácticamente chaypi quedallan. Kay Israel hawkachika hinallaq Tayta Diospa sutintapas kuyanakuytapas rimankuraqma. Pero hawkachika kay wañuykarachinku es nuestro enemigo nispa riki. Aw, a veces kay religión wawqillaykuna pay hasta chayman ya apan runata. Chiqninakuyman, wañuchinakuyman, aw. Kaypi nichkan según Basal, Basal, Escuela Abdul Farah Hamud y Al Sahara en Tajar Dunat, paykuna riki, chayna sutiyuq chay escuelakuna. Chaykunam riki chaskirun kay misilkunata, kay ejército israelí, paykuna riki kachaykamullarqa chay misilninkuta kay escuelakunaman, y chaypi samapakuqkunatam riki wañurachillan. Nis mana llapachantachu, sino wakiqtachiki yaw. Chaypim Hamaskuna kachkan nispa chay cuentowan riki wawqillaykuna panillaykuna. Chay escuela ukupim Hamaskuna kachkan, Hamaskunatam wañuchichkaniku, sipichkaniku. Chay cuentowan wawqillaykuna panillaykuna. Hina chay pasakuchkan kay Medio Oriente nisqanpi. Haykapiya kay guerra tukunqapas. Aw masta mirachiyta munachkanku chay guerrata llapachallanmanña. Aw y guerrapiqa qullqi kan riki chay nikichikña chay balakuna fabricaq aw chay guerrapaq imakunapas ruraq qullqita riki luquchukuchkanku tanto en guerra Israel y tanto guerra este Ucrania. Y kay Venezuelapipas guerrata rikurichiyta munarqaku, chaypipas yaqachallam rikuriq hinaña kachkan guerra, antesmi Brasil mana munachkanchu. Panamapi ña prepararqakuña. Bien. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay tayta Joe Biden paychu chay huchayuq kanman, no sé imaynach. Pero ichaqa FBI paykunamantaraq rimarisunchik, manaraq Joe Bidenmanta rimachkaspa. FBI rimarin kayta Donald Trumpmanta y llapa chay demócratas nisqanmanta. Yachasqanchik hina riki qayninpa pasaq killapi Donald Trump ruwachkarqa mitin nisqanta, mitin de campaña. Votawaychik ñuqaman kayta wakta ruwananchikpaq nispa riki rimachallachkarqa hinachkatin riki chaqaya chimpan wasi altosninmanta chayman qispirurqa riki huk joven hinaspam balata kachaykullarqa rinrichanta riki aparurqa kay Donald Trumpata. Chayman tukuy rimay kachkan auto atentado mana chay Silicon Valleypi chaypi kaqkunam kayta rurarun, kaqay paypa llamkapakuqnin chaqay tarinchik fotun tukuy rimay karqa. Aw. Kay tayta Donald Trump pertenecen chay demócrata nisqanman. Hinaptinmi FBI nichkan kay reunión democratamanta, o sea kaypi yaqa hatariq hina kachkan Estados Unidospi guerra civil entre demócratas y republicanos. FBI nichkan karunmanmi ataques contra los demócratas. Imaynanpi, porque paykunas huk congreso, huk convención nisqanta ruwachkanku kay 19 al 22 de agosto Chicago lawpi. FBI uyarin pipa rimasqantaya, piya willan, chaypipas ataque kanqam nisqankuta. Y chaymi FBI willachkan rika, cuidado, ama chay convencionta ruwaychikchu ni nispachu, o chay convención ruraqkuna alerta kaychik nispachu, porque imaynanpitaq kay FBI chay alertata mandanman. Willachkanña rika, cuidakunankupaq. O más seguridad kananpaqchu, podría ser también, ¿no? Mayqinpas, bueno. Hinaptinqa Estados Unidospi kay violencia pasakuchkan, ¿no? Wakiq guerra munaqkuna, ama kay guerra tukuy tukunan munaqkuna, wakinñataq chay guerra tukurachisunña niqkuna. Wakiq chay Ucrania yanapay munaqkuna, wakiqñataq yanqam Ucraniamanqa yanapanchik nispa niqkuna kachkan Estados Unidospi. Bueno, kay 19 al 22 de agosto chayman chayaspañachiki kaykunata qhawarichkasunchik. Hawkallachu pasaykurunqaku imaynaya. Sutillachiki imapas haykapas kaptinqa willachikuy kachkanqa rikaw. Mana imapas kaptinqa, bueno, mana ima willachikuypas kanqachu, simplemente democratakunam reunionta ruwarun, hinaspam kay tukunata wakunata acordaykun, chayllapi tukurunqa rikaw. Chaynam pasakullachkan wawqillaykuna pallakuwak Estados Unidos lawpipas. Estados Unidos llaqtakunata nin democracia nisqanta ruway ruwasunchik, ñuqayku democraciatam qamkuna ruwanaykichikta munaniku. Venezuela, vamos a pacificar, democracia kachun. Pero llaqtankutaq mana qhawakunkuchu, aw? Chaynamá runakuna. Chaynamá runakuna. Ah, Joe Biden, ah, paymanñataq ya kutiykurusunchik. Bidenmantam qallarinay kara, nispa. Donald Trump FBI man yaykurunchik rikaw. Ah, wawqillaykuna pallaykuna kay yachasqanchik hina riki kay Venezuelapi ganaron tayta Maduro huktawan 52% nisqan. Nada challawan, imama 2 puntos challaqaw. Chay hukninñataq yaqalla hayparun. Ya, pero 44, chay 46 nisqa chaynapi quedaron. Chay mama María Corina Machado presentarqa riki llapallan chay 40% de actas ganasqankunata rikaw. Ya ves, aquí estamos ganando con 60%. Chay empatasqankunapi, chay perdesqankunapi kaq actatañataq mana presentarqakuchu. Hinaspan, claro, hay youtubers, hay tiktokeros, hay redes sociales, influencers, y más sutiyuqkuna, periodistas pagados. Ah, na Maduro chiqniqkuna, chavismo chiqniqkuna miskichikurqaku, ahí está, pues hay pruebas, Corina presentará ahí está pruebas, sí, pues a un 40% tenga 80, 100% manqariki, haykamanchik chayarun, incluso ganaron chikan un 70% nispa continua. Ahí están las pruebas. ¿Au? Y, pero chay Consejo Nacional Electoral de Venezuela imanirqataq Maduro ganaron nispa. A un 80, a un 80 90%. Hinaptinmi justicia venezolana mañarqa, hina kikin Maduromanta qallaykuspa, sichum qamkuna ganarunkichik hinaspaqa chay pruebata presentamuychik mama María Corina chaymanta chay huknin ganaq wiraqucha pruebata presentamuychik, mana presentankuchu ima pruebatapas. Único prueba chay redes sociales, prensa internacional como Perú, como Argentina, como Estados Unidos, chayllapi queja purikuchkan. Hinaspañataq chaqaya ninchikña hayka millontam Estados Unidos destinaykusqa. Achkalla achka qullqita, a ver, vamos a buscar esa información. Como 315 millones nisqantachusmi Estados Unidos destinaykusqa kay Venezuelapaq, haw. Achkalla achka qullqita, aquí está, vamos a copiar. A ver, maytaq chay maypim kachkan, aquí está. ¿No? Ahí está. Kay turraykusunchikraq, ahora sí. 314 millones para Venezuela. Mana kayqa Venezuelapaq yanapakuychu, mana prestamuchu, mana. Chayna qullqitas destinaykusqaku Venezuelaman imapaq? Chay oposición campaña ruwananpaq, chay contracampaña ruwanankupaq, redes sociales, chay youtubers, chay influencers, chaykunaman paganankupaq, chay terrorismo nisqankunata, chay grupo grupota armaruspa rikaw, como los imaninkum chay. Kay Perupi karqa puntata chay Teruco tiempopi Comando Rodrigo Franco, los Sinchis chaynakuna anchayna armanankupaq, an militares y políticos kunaman paganankupaq rikaw. Señor militar, Madurotay qipanchaykuy, qipancharuptikiqa aquí tienes par de milloncitos, chaypaq rikaw. Son 314 millones, picha, 314 manta ya sapa Mitallapaqña 1 millón o 2 milloncitos o 5 milloncitos. Jefekunapaq. Políticos antima uf. Chaynam kay Estados Unidos. Pero imanintaq Venezuelata munanchik riki kuyanchik venezolanokunata queremos llevar la paz. Pero manataq paztachu haykuchkankuqa sino chiqninakuytataq. Venezuela vamos a liberar del Maduro, este mal hombre, dictador, ladrón, tukuy. En realidad manataq paykunapa propositonqa. Claro, Maduro hurquya, pero en realidad manataq venezolanokunaraykuchu, sino petroleonrayku, quri qullqinrayku Venezuelata munapayachkan. Wawqillaykuna paykuna. Petroleonrayku principalmente. ¿Ah? Chaychiki tanto tanto qullqita aunque sea haykatapas gastasunchik chaytaqa riki iskay kimsa killachallapi Madurota qaryaruspaqa recuperarusunchik nispachiki aw. Claro pues, iskay kimsa killachallapimi que recuperaykunqakuqa. Uf, llapachallanta rika, ñuqapaqmi kay, qampaqmi kay, ñuqapaq kay, kay, kay. Lliw rakinakurunqaku ya. Chayna riki. Kay Venezuelamantapas pasakuchkan, Maduromantapas mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay Estados Unidos miki fracasoman yaykuchkan, crisisman yaykuchkan. Kaqaya kay semanallapi, qayna punchawkunallapaq Bolsa de Valores de New York perderon qullqita. Mana suwarachikunchu, mana, mana, sino o sea, bajaron ya precio. Bajaron precio. Mana chaypiqa suwachinakuy chayqa mana kan, sino bajaron precio. Nisunchikyá cuestarqa 4000, hinaspa 2000llaña cuesta. Bajaron precio. Chaynataq chay tayta Eloy Mons, chaypa riki chay Eloy Mons, famoso Tesla, autos autónomos Tesla, kikillan purikuq carro. Chaytam chay Eloy Mons fabrican. Mana choferniyuq carrota, kikillan carroq purichakun. Pay amenazarqa Madurota tukuyta nispan, tupanakusunmi, sikunakusunmi, haykapitaq munanki sikunakuyta, maypitaq chaypitaq, destruyusaykim tayta Maduro, nispa. Maduro nirqa, ah, ñuqapa contraypi pipas hatariqa wichinqam nispa, porque mana pay chaynata nirqa chiqnispa ancho, sino chay rimayqa kachkanmi que redes socialeskunapi Estados Unidos está de caída, hay decadencia, hay crisis, chayllatam yachan. Y efectivamente, kay semanata Bolsa de Valores de New York bajaron. Y bajarontaq chay Teslapa, chay llapa chay empresampa valornin. Chay bajaron. A ver, Bolsa de Valores de New York, chayta maskaykusaq. De New York. Ajá. A ver si kay huknin maskaykusunchik. A ver, a ver, a ver, vamos a buscar esa noticia. Bolsa de Valores de New York en caída. A ver. Hace 5 días, ahí está. Caída mundial del Bolsa de Valores Lima. Uyariykusunchik ya. A ver, vamos a escuchar un pedacito, no sé quién está comentando. Ahí está. Vamos de reportar, pues ha sido un lunes negro, así lo han calificado incluso en Japón, donde pues han sufrido la mayor caída en su historia, incluso desde el año 1987. ¿Cómo ve usted este panorama, no solo a nivel mundial, sino también aquí en Estados Unidos? Porque han aumentado a raíz de todo esto las expectativas de que entonces la Reserva Federal vaya a recortar esas tasas de interés. Yo siempre quiero comunicar calma y es algo que siempre digo, pero hay días de días, hay momentos como estos, los titulares lo llaman un baño de sangre en el mercado financiero. La periodista que transmitía desde Nueva York decía claramente los números, el Dow Jones bajó 1000 puntos, ya ahorita está en 900, ha subido un poco, pero esos son 2.7 puntos del total del valor, el Standard Poor's 3.5, el Nasdaq 4.8, todas estas acciones de tecnología principalmente que han subido tanto, bajaron significativamente, entre ellas está Nvidia. Ahí está, bajaron significativamente. ¿Ah? Bolsa de Valores de New York. Chay afectachkan a nivel mundial, ¿ah? A nivel mundial, incluso Boliviapi dólarqa manaña tarikurqañachu, preciorayarusqas dólar, kunanqa dólar está a la mitad de precio. Cuestarqa 8 bolívar ninchu, bolivianos, no sé, sucres, ¿ah? Sucres kunamanqa. Pantachkani qullqinta, no sé, ima sutinpas paykunap qullqin. Ya, acá 8 lla karqa, chaymantaq subirurqa 15 man kunanqa bajaronsi. 10, 9 chaynallapiñas kachkan. Boliviapi dólar. A ver aquí en Perú cuánto está el dólar a soles. 3.72, bueno. Igual ha bajado, ¿ah? 1 de agosto estaba 3.71, después 3.74, 5 de agosto, a ver, pero julio killapi, 28 de julio estaba 3.76. Kunanqa 3.72, incluso kay Perúpipas bajaron, ¿ah? Porque primero 28 de julio paqa chaypiqa subisqa karqa dólarqa. 75, 76, incluso más qhipaman suchusunchik. 12 de julio 3.77 karqaña, 4 solesman haypachkarqaña. 77, 78, 80, 80 mantaqa 20 céntimos más, 2 soles hayparuman kara. Pero kunanqa hasta 72. Entre 71 y 72 está el dólar en Perú. Ya, a ver, moneda boliviana. Moneda boliviana. A ver, paykunapan boliviano kasqa qullqinqa ya. Se llama boliviano. Mana Bolívarchu, ñuqa Bolívar nichkasqani. Entonces, boliviano está, a ver, boliviano a dólar. A ver, a dólar, vamos a decir, dólar estadounidense. Maytaq chay. Dólar americano, chikchao. Ahí está, dólar estadounidense. Mejor vamos a cambiar dólar estadounidense a boliviano a 6. Hasta bajaron menos maña, ya está 7 bolivianos nomás ya subirusqas dólar wak Boliviapi, porque Boliviamanta rimaykachkarqa. Dólarmi manaña tarikunñachu, dólar subiruptinmi manaña ya hasta solestaña utilizachkanku nispa rimaykakurqa rikaw. Yarqaymi Boliviapis kakuchkan, ya está 15 bolivianos chaynakama subirusqa. Chaynakama subirusqa ninku rikaw. A ver, aquí está. ¿Cuánto está? Ahora con la caída a 6.91. Pero aunque nichkarqaku hasta 10, 12, 15, 16 chaynakama subirqa nichkanku ma. A ver si aquí marcamos esto. Bueno, chay análisis económico nisqantaqa manaña ruwasunchikñachu rikaw. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Por tema de Venezuela. Chaykunata yacharqa tayta Maduro hinaspa amenazarqa rikaw. Ama contraypiqa yanqataq yanqataq kikillanku chaskikuchkanku chaymi nichkanku esa es justicia divina nispanku wakiqa tupachichkanku. Ya, kaq Yuividinpa nisqanmanta tukusunchik ya, porque ya son las 10 de la noche. Yuividen mana kachariyta munachkanchu riki Venezuelata aqtachata qullqita riki 314 millonesta gastaronña petroleonrayku, porque chaytaqa riki ratuchalla recuperarunman riki petroleonta kitaruspaqa chay Madurota qarquruspaqa chay María Corina chay hukninta gobiernoman churaruspaqa ya señores qamkunata kaqaya presidenteman churaykuykichik así que fírmame nomás concesión tal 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 tal. Hinaspan incluso nirunña mana Madurochu ganaron payqa perderunmi actankuna mana valinchu. Aytapis 40% ganarqa hinaspaqa chaymantaqa imataq pasakurun. Maduroña ganaron. No, no es así. Imaynamá 60 mantaqa 60% ganarqa a 40% y 80% manñataq Maduro ganaron. Imaynamá chayqa nisha llullakunata riki wiñarachimunku riki mirarachimunku. Incluso ninku riki gracias a los hackers mana chayqa Maduro ganarunman karqa 60, 70%wan. Chay hackerkuna miki bloquearurqa nin, pero allin chaypaq llullakunku, ñuqamantaq mana chaynachu. Chay hackerkuna chay sistema electoralman yaykuruspa ganachiyta munarqa chay María Corinata, chay hukninta chay Edmundota ganachiyta munarqa, pero mana atirqakuchu. Chaysi incluso apagón del sistema electrónico kasqa chay tikranankupaq. Pero imaynatataq alabakunku chay hackerkuna, chay anónimos nisqankuna. Ah, mastam ganarunan karqa, pero ñuqaykum yaykuspayku riki chay tempranochamanta chay yupaypi ñuqayku riki aqtachata chay este cuidarqaniku nispa. Hemos hackeado todos sus sistemas chaynapi riki ama Maduro paqwaychata ganarunam. Entonces kaywan nisunchik seguramente chay María Corina, chay Edmundo chay hackerkunapa yanapasqan ganayta munarqa rikaw chay sistema electoral nisqanpi. Esa conclusión llego yo, ñuqa chayman chayani, porque wakiqkunaqa manay chayman chayanraqchu, ñuqa chayman chayaruniña. Porque hackerkuna kikin siminkuwan willakunku chay elecciones punchawsi chay voto qallaykusqan punchawsi paykuna llamkasqaku ama riki chay votokuna Maduropa favorninpi kananpaq. Pero paykuna nin riki chay voto ciudadano nisqan respetachinaykupaq nispa. Pero en realidadqa cuenta qukusqaqa yaykurqaku rikaw votokuna chay tayta Edmundopa favorninpi kananpaq riki sapa mesapi. Aw, yaykuspanku riki votokunata tikrimarqaku. Chaychik chay 40% wan riki ganarqa rikaw. O 40% pi ganarqa Edmundo y chay 60% piñataq ganaron Maduro rikaw. Pero hinalla llamkanmanku karqa hinaptinqa quizá riki Madurotaq tikrarunmankupas karqa. Ñuqamantaq chay hackerkuna yanaparqa riki chay Edmundota ganananpaq, pero mana atirunkuchu. Hinaspaqa gracias a los hackers voto ciudadanota respetachichkanchik nispaña tikraykamunku llulla runakuna. Aquí en el programa ya nos hemos dado cuenta imaynata aparqaku. Mana chayllachu astawanqa chay tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkanchikña declaraykun chayta tayta Edmundota paymi presidente nispaña, incluso gobierno Perú, ari Edmundo presidenteqa mana Madurochu wakiqkunapas akaw. Pero Maduro imanintaq, bueno, presentakamuchunyá chay tayta Edmundo, chay María Corina, chay actankunawan hinaspa riki reclamakuchun justiciapi ñuqapas kaqay presentasaq llapachankuya presentakamuchun llapan partidokuna candidatokuna chay movimientos políticos nisqankunas presentarunkuña. Y mama María Corinaqa mana apanchu chay actankuna ganasqan actankunata. Porque imapaq chayta mañarqa, a ver, tupachisunchik actaykichikta actaykuta. Ya hinaptinqa mayqin actakunas valen, mayqin actakunas mana valenchu, ichapas tikrampakuna actakuna kachkan, o sea, falsificasqakunaya. Quizás falsificasqakuna kachkan nispa. Hinaptinsi kunan justicia nichkanña, justamente kaqay kay urachampi nichkan, a ver, aquí esto creo que es. Ah, ay, ah, no es esto, esto creo que es. Ah, maylachapi nichkanpas. Aquí creo que es. Ah, chaytaq churamusqanchikchu. Esto creo que es. Ahí está. Justicia chavista declara desacato a Edmundo González. Mana paycha actankunata presentanchu, ganaronim ganaronim nisqan actankunatas mana presentanchu, hinaspansi wawqillaykuna yanqa rimaylla riman Estados Unidospa simin, o sea, Estados Unidos llaman quejakun, paypa rimasqallanta repetinku, en fin, yanqa chaqwanku rikaw. Tinsi justicia qayachiña, a ver chay actaykichiktaya presentamuychik, tupachisunchik, icha chay actakuna cierto falsificasqapas kachkan nispa, hinaptinsi mana presentanchu, hinaptinriki nichkanña seguramente falsificaruspankum chay 40% pipas ganachkankuqa nispa. Tinsi justicia chavista nichkankuña, pero en realidad mana justicia chavista, sino justicia de Venezuela nichkanña. Edmundo Gonzálezqa mana presentakamunchu, mana chay actankunata presentamunchu, por lo tanto ya es ima nichkanmi desacato, mana justiciata kasukunchu, por lo tanto chaywan declaraykunqaku payta riki como terrorista, chay mama María Corinatapas como terrorista presentayku. Aquí dice, Nicolás Maduro calificó de terrorista a María Corina Machado, que lidera la oposición venezolana. Ahí está, pues, entonces chaykuna pasakuchkan wawqillaykuna, paychallaykuna Venezuela pericao. Nicolás Maduro incluso chay llumpay chayna kaptin redes sociales nisqantachik, principalmente kay X nisqantachik, ex Twitter chaypi riki citanakuchkanku reunionpaq imapaqpas, hinatinsi apagarachin riki wawqillaykuna pallaykuna chunka punchawpaq suspenderachin chay redes socialista. Ari facillami chay chaykuna rurayqa rikaw. Venezuelaman yaykuqmiki kachkan terminal chaypi chiki anularun akiq wakiq nichkanku anki chay Xta suspendichiptinpas kachkanmi wakiq redeskuna, redes socialeskuna chaypimiki hinalla parlasunchik, reclamasunchik, Maduropa contranpi riki rimasunchik nispa wakiqkunaqa chay influencers nisqankunaqa rimapakuchkanku. Ay chaymanta imatawantaq kaymanta, a ver, para terminar. Ah, Gran Bretaña, bueno, chay Maduromanta tukupaykusunchik rikaw. Ah, aya, kunankama riki wawqillaykuna pallaykuna 24ña wak Venezuelapi chay protestakunapi wañuy karun, chaynataqsi waranqa masnin kachkan chin este presochasqa, waranqa masnin protestaqkuna y chaynataqsiki 43 chay protestaqkunachu chay liderkunachu pikunaya kanpas chinkasqa kachkanku, están desaparecidos, 43 desaparecidos wak Venezuelapi wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chay desaparecidos kay Perupipis kanmi kay mama Boluartewan rikaw, así que por lo tanto estamos igual que Venezuela, aunque imataña haykataña niptinkupas estamos igual que Venezuela. Mana ñuqachu nini, chayta nin riki autoridad internacional wawqillaykuna pallaykuna. The Rate Human, The Human Rate niq institucionmanta riki wawqillaykuna sutinkunatapas a ver inglespi mana sumaqchatachu riki sutinchanchik rikaw. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna. Mana chayllachu, último, ankay último kaymanta rimarisunchik chaywan tukuninchik. Porque anki masraq rimay kachkan pero ura ganaruwanchik rikaw. Kay tayta nango kayintaraq chay Comando Sur de Estados Unidos paymi rirqa kay semanata Panamá nisqanta. Chaypi imataya parlaraku, porque chaytaqa mana publicanchu llapa chay prensa mermelerakunaqa, mana ni mayqin prensapas publicanchu. Pero sí chay prensa como J y chaynata chay prensa alternativa chaykunapiqa kachkantaqma chayllapi. Mana kanchu publicasqa chay wakiq periodicokuna, revistakuna, como kay Perú suyupipas como Canal 2, Canal 3, Canal 4 o Correo o Grupo Comercio ima sutiyuqpis mana publicasqachu chayqa. Pero chay jefa de Comando Sur visitarqa kay nata kay Panamá nisqanta. Hinaspan imatay parlarqa chay presidente Panamapi kaqwan autoridadkunawan imatay parlaraku rikaw. Supongo algo pues, ¿no? Imatapas allintachiki parlakuraku riki, aw? Mana yachayta quwanchikchu porque mana chaytaqa publicamunkuchu. Jefa de Comando Sur. Hinaspan rimarqa ñam solucionachkanchikña caso Venezuela. Ñam solucionachkanchikña nispa rimakacharqa. Qayninpa y qayna punchawkamalla. Mana chayllachu, sino manachum chay solución karunqa vamos a intervenir militarmente Venezuela, porque maqtachatay chay petroleonta munapayachkanku, mana runantachu, sino petroleonta rikaw. Así que jefa de Comando Sur visitarqa Panamata. Y Panamá kunan punchawpaq, kunan punchaw, qayna punchawpaqchu kay willakuy lluqsiramun. Imanintaq Tayta Maduro amaña chaypi problemata ruwayñachu, hampukuy kay Panamaman, ñuqam chay asilo politicota qusqayki, cuidasayki, ama pipas maypas uchku wasiman aparunaykipaq. Kaypi yachakunki hawka nispa qayaykachisqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaytam eso siqa llapachallan chay prensa mermelera nacional internacional llapachanku publicaykurunku. Maduro, Madurotam ofreciykun asiluta chay Panamá. Y Maduroñataqmi mana munanchu riyta. Rechazaron, chaytam esoqa publicanku, maqtachata llapachanku. Pues chay jefe Comando Sur illasqantaq mana publicankuchu. Imapaq? Porque chaypi llullachkanku, a veces este Panamá por iniciativa propia Madurota salvayta munan, yanapayta munan. Chay qayachichkan pobrechallata, mana chay primero rirqa jefa de Comando Sur Panamata, chaypi imatay parlakurunku, kaynata waknata engañasunchik Madurota, hinatin chayaramuptinñataq kaypi watucharunkichik nispachu nirqa, o kaypi uywakunkichik hinaspa kaypiñataq riki cuentokunawan detenenkichik y kaypi preso hina kanqa kay llaqtaykichikpi mana maymanpas riq. Pero manaña Venezuelapi rabiachikunqañachu ya petróleo llapaymantapas quitarusqaku nispa chiki tanteanakurqaku. Porque a veces kaypi Estados Unidosqa maqtacham artinankupaq rikuwawqillaykunpa no es que seamos mala lengua, sino siempre rimasqanchikqa yaq cumplikunmi, porque kay ñuqapa rimasqay seguramente iskay kimsa killapi watapiqa riki chiqapchasqa kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces pim chay Comando Sur jefa, ahorita vamos a publicar, ella es jefa de Comando Sur, paymi illarqa Panamata kay semanata, no sé ima punchawcha rira porque ha sido en secreto, secreto hinalla rirqaqa. Panamá visitachkaq hinalla, autoridadninkunawan huk asuntokunamanta parlaq hinalla. Y chaymanta Panamá recuerdamun, le vamos a dar asilo. Y Maduroñataq rechazaykun asilota, chaykunata publicamuchkanku redeskuna. Así está pasando en Panamá, wawqillaykuna pallaykuna, acaso justicia chaykuna involucrasqa kachkan. Tukuy pasakuchkan wan Venezuelapipas wawqillaykuna pallaykuna. Chay tukunanchikpaq kay noticia internacional tukunanchikpi hinaspa kaywan programanchiktapas aviakusunchik ya prácticamente 10:30 de la noche. Gran Bretaña nisqanpi, Reino Unidopipas kachkan protestas wawqillaykuna pallaykuna. Protestas kachkan wakpipas hinaspas tukurimay kasqa. Había protestas, antiprotestas, contraprotestas, recontraprotestas, racismo, tukuysi wawqillaykuna pallaykuna tinsi. maqtacha chayna publicación kakurqa riki redesninkunata hinaptinsi llapa llaqta runa mancharikusqaku. Kaytaq kasqas protesta pero mana nisyuchu rikaw porque nirqaku kunan tutam chay protesta kakunqa hinaptinmi paqarinpaqqa kay llaqta achikyarunqa uchpallaña nispa nirqaku hinaptin chaykunata mancharikuspas hasta tendayuqkunapas suma sumaqta wichqarusqaku punkunkunatapas ladrillowanraqsi pirqaparusqaku Gran Bretaña nisqanpi wawqillaykuna paykuna disturbios nisqan kachkan porque wakpipas problema kakuchkan mana mikuy kanchu combustible subikurun lliw wakchayakuchkanku clase mediaqa sueldonwan o bien mikunanpaq rantin o bien servicios luz, agua, teléfono chayllatas pagan. A veces chayta mana pagaykunkichu huk killa hinaptinqa cortamusuchkankiña rikaw. Chaysi wakpiqa riki chirin anchata hinaptinqa chay luzllawan qunichinku, gasllawan qunichinanku kan rikaw, chay wasi qunichinanku. Y chaykunatapas manañas utilizankuñachu hinaptinsi a vecesqa manaña utilizaspiña chiripiña kanku. Kansi comedor popular chayllapiñas chay clase mediaq wakiqkunaqa atiqkunaqa mikupachakunku. Manas ni wasinkupipas yanukuyta atinkuñachu mikuy pisisqanrayku mana qullqi haypasqanrayku chaysi riki llapa llaqta runa protestaman lluqsisqaku pero ichaqa riki exageradamente riki chay publicacionkunata churaparurqaku y manam kaytaqa llapa musulmankunam riki rurachkanku chay musulmankunatam kunan qhariasunchik nispa tukuytas publicasqaku rikaw y wakiqñataq manam protesta contra el gobierno nispataq rikaw bien, bien toda clase karqa riki rimakuy favorpi contrapi pacifistas contra protestas protestas tukuy rikaw grupo grupo riki huknin riki protesta protesta hayaq derechonku reclamo hukninñataq imaynam kay Perupipas mana chay protesta tiempokunapi apristakuna wakiqkuna riki marcha por la paz nispakuna hurqumuqku más o menos chaynata rikaw wakiqñataq manam kaytaq musulmankunam nispa musulmankunata qhariasunchik nispañataq entonces chaykuna nirqaku son este ima ninkum chayta chaykunaqa riki kay mana allin ruraqkunam chay musulmankuna paykunam chaqwawachkanchik nispa kutiriykurqaku rikaw pero chayqa riki racismo ninan wawqillaykuna ancha qunqachkasanchik nimata racismokunañas tukuyñas muyukachasqa pero manas antes nishu chaqwaq karunchu movilizacionllas kanman kasqa riki. Así está en el mundo wawqillaykuna pallaykuna. Gran Bretaña paykunapas sasachakuypi tarikullachkanku con crisis alimentaria. Kunan esoqa ripuchakusqaña wawqillaykuna pallaykuna mas willakuy rimariy karqa pero ichaqa horam ganaruwasqanchik rikaw. Horama ganarullawasqanchik wawqichallay panchallay chaynaqa manaña masta riki atisunñachu rimayta ripuchakusaqña. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.